Bo sa, duda ta un palabra ku m'a skibi tambe ku ta e meneer René Descartes bin ku e palabra, no? Si bo wak henter historia di e tempunan aya, hendenan no tabata duda den e mundu metafísika ku tur ta kere den Dios, ku tur kos ta sosodé pa motibu di Dios. I René Descartes bisa no, e kos no tin nada di haber kuné, e duda ta den bo mes. Ta bo ta e persona ku ta duda i si bo ta duda bo úniko kos ku bo sa ku bo ta duda i si bo ta duda ta nifiká i si bo ta konsiente esei bo ta bo ta na bida, bo ta biba. Enton esei mi a skibi ku hopi biaha a bini despues ke e Bestuurscollege nobo, e Kolegio Ehekutivo sinta òf a skohe. A bini si, nos ta duna nan benefisio di duda. Awor, kua benefisio bo ta duna i ki kon bo ta duda? Anto mi a skibi ku si mi wak e palabra duda, mi tin ku wak e persona. No e persona su aktitut, pero e persona su pensamentu. Anto mi a skibi ku mi por duda den tur hende, mi no ta duda den gezaghebber Oleana. Mi mi por wak tur kos ku señor Elvis Sinaciu hasi. Mi no ta duda den su pensamentu. Anto esei mi a skibi ku dikon mi no ta duda, pasobra el a trese algu nobo den den politika, di bini ku un partido nobo, kos nobo, i tambe el a bini ku un ola di hubentut, di hendenan hoben studiá, ku ku ta kalifiká i ku a sinta den un periodo kòrtiku di dies aña. El a promové ku nos haña hopi hóben den Kolegio Ehekutivo i den Konseho Insular. Anto esei mi no ta duda den su kapasidat pa e por a akumulá hopi hóben asina i ku tur haña e oportunidat i ku te ainda tin manera un 20 hóben ku MPB a promové. Anto esei pa mi ta hopi importante i nos ta mira nan tur kaminda i siman pasá djabièrnè ta tin dos persona hóben ku a a huramentá komo rèchterkomisaris suplente. Anto mi ta masha kontentu ku esei. Pues ta un ola, un inisio di un persona, un pensamentu ku a haña akohida. Anto banda esei mi a mira tambe ku a bini riba e mesun siman, den e siman aki ta kuminsamentu ku a firma un akuerdo pa e sosial mínimo, ku despues di 13 aña nos ta haña un resultado positivo. Anto mi a pensa ta bai pa idea, si nos ke wak historia, historia ta bai pa idea, nan ta yam'é tambe na hulandes ideeëngeschiedenis, di personanan ku ta bini ku idea. Ku ta haña akohido. Tin hopi idea ku no ta haña akohido, ku no ta perseverá.